Yana didi, adi si Boy Pogi, may na pinakagwapo dinhi sa bug-os sa obrero sa barangay Pandayan. What? Buyag, buyag, buyag. Luway, luway, luway. Puryaw usog. Layo tanay. Puh, puh. Puryaw usog, puryaw usog, puryaw usog. Baklaran ko, 71 anyos. Maupay, diri di hubog. Ayaw, ah. Hayahay ang buhay. Nice. May na seryoso yana amon kausa na kagrupo si Boy Pogi yana, mga kawaray. Kay tungod nakadamo na ini. Madamo, kuan. Nakapanguwat na ini yana. What? Kaya, Tor, nano, nano? Tawasan ko, pag tumuros pa siya. Ano to? Di abot ng panahon, eh, siring-siringan. Na-stress na la, nag-ayad, oh. Darubayan. Nag-ayad, ano, nag-ayad, nag-stress na la. Para na ba darubayan? Ina, na-stress. Hoy, ikaw. Ikaw. Hindi ka na, hindi ka abot, hindi ka na patrabaho, kung diri ka, magkakasyundoy. What? Ano yung mga kawaray? Diri, ato akong motor, pugi. Nangunguwat na la ta din, no, sa? Mga lukay. No good. Pare, ini na, lamang na.